Bon, des madandro pevaridis, et tu zevo rezit ar poeladen peva, redevo sevel eru amant, skeuden ar peva hornek A, B, C, D, dre un droiaden, amant fazi, droiaden, hag eo B i reizen, a pemzek a triugen derez i horn, en tuenne paneurier. Tuenne paneurier amant i ru, trei a raio, ar figuren en tuman. Lise, modze. Neuze. Kemer a ran ur boen deus a figuren, lakom A, B a reizen, ar greizen, neuze, sevel a ran ur horn, pemzek derez a triugen, hag an irder BA a zo par da B a ken, neuze setu meus kavet ar horn a ken. Emodze e ran ie skeuden D, neuze sevel a ran an anter eunen BD, sevel ur horn eus pemzek derez a triugen, kemer goude an ed DB hag adlakad war an anter eunen B deken, a setu eus kavet deken. Evit C, skeuden C, sevel a ran an anter eunen BC, sevel a horn pemzek a triugen amañ, sevel an anter eunen B tu ar musul, hag ou demusulian an irder BC a ben lakad war BC ken. Setu goude ad sevel ar figuren, hag memeus livet e roz evit lakad war ouel, war memeus figuren. Galout a reor gwiriekad o lakad o follen treuzvelit ou pochet plastik, pikan war B, alors a-rok ad savit gant ur rayon veleda amañ, A, B, C, D, lakad pikar ar c'helc'hier amañ, a trei ar figuren. Evit gwiriekad eo B troet, hag evit ad kavet A ken, B ken, C ken, D ken. Setu. Alors, evit ar figuren gwer eo meustra, skeuden A, B, C, D dre an droiaden hag eo O i reizen kant dere e horn, an tu a zo disavel amañ. Tu en eurier. Tu en eurier eo modze, tu en eurier, disken a ra pegise. Bon, gred meus dre poen dre boen, de ket re prop, mais bon, amañ e oa diez klaskarin d'ober gwellañ, mais neuze. Skeuden A amañ, neuze sevel a ran an anter eunen OA, sevel a ran ar horn deus kant derez amañ, kemer a ran an irder OA gant ar c'helc'hier hag lakan war an anter eunen, hag emodze meus kavet A ken. Setu, neuze poen dre poen, neuze B a 2 da vezañ B ken, D a 2 da vezañ D eil kentor, laket gwellor eo lakad anoioù disavel, neuze C eil, amañ veko e gwellen man, mais o D eil, C eil, A eil, B eil. Gant ar rayon gwer oa ket honat. Setu? Neuze troet neus ar figuren ar wechman tro-dro B, me gant ur horn, kant derez tu en eurier. Neuze galout a reor gant a pochetenn plastik o peus kemeret neuze adlakit war memeus figuren, A, B, C, D. Lakit ar pig war B, a troet eus kant derez, dre vras evit ad kavout, evit ad kavout, non, a oa tro-dro B, tro-dro O, lakit ar pig war O, ar wechman. A rok e oa war B, lakit ar pig war O. Troit tro-dro O eus dre vras kant derez, hag evit ad kavet ar figuren gwer.
sais-tu. Diskenarion, vraiment. Hop. Alors. Amant evidar poeladen pem. Sais-tu. Si tu as reisaden, bon, gred me meustra, me meusmod, neuze, tu es né en arrière et modze, tu en arrière et modze. Neuze. Skeden a rarez A, B, C, D, poindre point, et vezat kavet, dre androyaden tu es né en arrière, eus pem derez a daougen, et o A ken, B ken, C ken. Amant, dre mazeo ur rarez et ur wech on eus kavet daouen, et o trawar echui a rarez. Gant Cornus Square hag gant ar c'helc'her. Evidon neil. E oa sevel e gwer ur skeudenn A, B, C, D roaz, met dre androyaden hag eo kan pem derez a tregon. A wechman e reizen a tu an arrière. Tu en arrière a wechman a zo an. A reizen a zo an. Tu en arrière neuze disken a raio a rarez. Tu en arrière. Goude e oa eus kan pem derez a tregon neuze roaz, sevel an anter e unen a B, evit kaout skeudenn B, sevel a c'hor, eus kan pem, kan pem a tregon, a setu, e ket gwelet B eil rezis, mais B eil a zo amañ. O kemer an ir a B, o lakat amañ. Hag a c'horn amañ, neuze B eil a zo amañ. M'em eus mod evit C, neuze sevel an anter e unen a C, muzulian ur c'horn kan pem a tregon a voentumañ, a muzulian goude a C, a seken, setu, seken amañ. Goude eo trawar echui a rarez. Setu.